Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut spille mer nees e Fotoquiz. Wéi heescht dës Persoun? An dann hu mer 4 Këschten. Fänke mer un mat der Këscht Nummer 3. Jo, wat gesitt der do? Dat sinn Hoer, gro Hoer, eng Stier mat Falen, des Rides, Aperhoer an da ass en Deel vum lénksen A. An dann d'Këscht Nummer zwee. Ja, hei ass elo dat rietst A. Aperhoer, d'Stier. An hei sinn och nach eng Kéier gro Hoer. Net ze laang, awer och net kuerz. Wësst der scho wien et ass? Ech menge wann ech iech elo déi nächst Këscht weisen, da wësst der wien et ass. Kucke mer eis emol d'Këscht Nummer 4 un. Jo, wat gesi mer hei? De rietsen Deel vun der Nues, e Bak, dat rietst Ouer, e Schnutz, d'Zänn, de Mond, d'Lëpsen, de Kënn, den Hals an hei dat ass e faarwege Pullover. Wësst der scho wien et ass? Da kucke mer zum Schluss d'Këscht Nummer eent. Hie war e Sänger. Jo, ech mengen elo wësse mer all wien et ass. Dat ass d'Foto vum Fausti. An da weisen ech Iech den Artikel nach iwwer de Fausti am lëtzebuergesche Wikipedia. Voilà. De Fausti ass de 24. Juli 1940 gebuer. An den 20 Februar 2021 ass e leider gestuerwen. Hie war e lëtzebuergesche Museker an Entertainer. An hei si bekannt Lidder, des chansons connues, Hätt ech gudden Hummer, Moss am Bic, Onse Beach, Petz, mir sinn um Netz, Zirtakiki Dance, Gigi L'Amoroso, Mademoiselle Ninette, Das arme Mädchen von Seite eins, dat ass op Däitsch, an Zwou Bulle Mokka. Voilà, et ass och en Dokumentarfilm iwwer de Fausti erauskomm, Faustino One Man Show. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!